Kestaun ne'e fó sai husi deputada bankada PLP Maria Angelina Sarmento ba STL iha Parlamentu Nasionál. Kona-ba partisipasaun feto iha vida polítika, ita bele dehan a nivel nasionál, ita iha persentajen ida ke di'ak. A nivel nasionál, persentajen di'ak, ne'e mós tanba ezijénsia husi lei. Iha lei eleitorál parlamentár, ko'alia katak kada lista tolu tenke iha feto iha ne'e, iha lista ne'e. Entaun, ho ida-ne'e maka atu dehan katak konsiénsia ema nian ne'e iha kuandu lei impoin. Lei impoin. Maibé ita haree fila fali ba nomeasaun ba membru governu, tanba la iha lei ida impoin katak nomeasaun ba membru governu ne'e tenke konsidera mós kuota feto hira-hira. Nia afirma iha kintu lejizlatura feto ne'ebé hola parte iha Parlamentu Nasionál pursentu 40. Maibé iha sestu lejizlatura tun ba pursentu 38. No iha nivel suku mós nia persentajen sei menus. Tanba lei la estabelese klaru kona-ba kuota feto, tan ne'e ba eleisaun suku tenke iha kuota feto bazeia ba persentajen ne'ebé di'ak, ho nune'e fó vantajen ba feto sira atu kompete. Madalena Horta, STL News.